Nau, nang na min bang? Kei ka min Sawson. I kum bangzah na pha ta? 21 running hi ta. 21 mah maw? Nang na hih zawh sawt ta hia? Ka hih sung kum thum phap ta, kum thum val ta. Tua cin a mel uh a le kithei nai lo maw? Puang kimu le zong kithei nai ding hi lo maw? Hi le le, no le no a cu na thau zawm mai in ta maw? Tha cu hat phot lai, tha hat lai tak. Hia, bang ci di, tha hat lai tak tu phot ci di. I, tha zawm di ci cu na thei uh maw le? Tua, i suffer. Na hat loh di uh cu na theih sa uh. Hat loh di ci theih sa a. Hi le zong hi thei nawn lo. Hi thei nawn lo. Ahih leh bangzah tan gentehna khawl hun na na nei hia, ahih kei leh a kizom calcal mah na hih suak na hia le? Khawl hun na nei zel, a na kibawl zel ci. Tua na khawl suak zawh lohna pen bang hangin na um? Na kithuah ngei te na kithuah man maw? Ahih loh leh nang om thei lo a, a mun va zuan maw? A, ki om thei lo, in suffer ciangah lungsim ah om kha teitei maw? Va kizuan kha teitei, va kibelh kha teitei. Amna la na theih sa uh cia? Zi na nei ta hia? Nei nai lo. I, thu khat pan ahi veve la ka zi nei nai lo. A vangphathuai ka ci maw? Ahih leh nu le pa ten hi na hih lam hong thei kha hia? A, thei. Bang ci uh a, nang mawhsak lua uh hia? Ahih kei leh na kidek nadingin tua teng pai ni, tua teng hih ni cih khong gen uh hia? A, hong gen mah uh. Bang na ci, nang kizo lo maw? A, kizo lo phot, kizo lo ci di hi. Ahih leh, class bangzah tan na kai kha? Class 7. Tua pan na hih toh maw? A, kum 19, 20 kan hia hih pan. Ahih leh limlimin tua a khawl hi lecin vision sep ding, gel ding na sawm limlim om hia? Khawl lo tua ma in, na hih ma in tupna na nei hia? Suahnop, piantehna, Assam Rifle ka suak ding, Assam Regiment ka suak ding, ahih loh leh officer ka suak ding cih dan tupna na nei kha ngei hia na hih ma in? Hih ma cu Assam Regiment cih khong pang di cih khong na kitum maw? In bawl khit phet a thil lam try le thil, a thil a kham theih lam in bawl khak phet a wa la wa di lam le kiphawk kha nawn lo ci. I tawh man hi mai. Inn nei na ve vo maw? Hi a na giau le poisa lo. Poi cu sa sa la inn, a inn va kilut thei. Lut ngam nawn lo. Tai bekbek thuak zel ding maw le? Tua le sum le pai koi a bang cingah hi na hih theih na ding uh? Cia, ya, sik sianeng cih khong. Tarpaulin mi paih cih khong zong hi mai. Cia a tawpna guktak bang a pai de ve maw? Guktak bang, guktak cu guk lam cu bawl kha nai lo maw, kota. Cia mi na sep di, mi na sep di khong om le siamsak in, ya kon siamsak dia sum on pia in, cih khong ngen in, on piak uh le siamsak in. Ci lo, sik sianeng khong, tarpaulin cih khong va kizong zel. Ahih leh hih kampang a giak zan khatin mi bangzah na pha deuh? Tu taka cu mi, buang mi nga mi guk lak hin te. Ei mi ngen maw? Ei mi. Minam dang a tel kha hia? No dong kisik nu te maw le? A, kisik lo pen mah mai. Maba lim ci naupang cik na ve vo le. 21 cih khong thahat hun ni nuam na sak mahmah ding. A gentehna nungak bang na hel hun ding uh cia nuam taka nungak tawh kithuah na om hun ding uh ve le maw? Nungak le awlmawh zo nawn lo hi ta. A kisapna le na hih khak ding bek uh gel ta maw le? Na hih khak uh le la tawlnga ding hi mai cia. Bangbang hi le mailam a Pasian khel dei aw, lungneu kei un. Tua ka cih dan nunga zong hih tengah ka zak khak khat kem diam in a tua kipuakhia. Hon khat cih zak khak ka ve le maw? Mailam a mi neite, sumhaute, i mi sungah, i minam sungah sum nei sumhaute nong gel ding. I kham thei hi a kikhel nuam lo le mi tam lo ve le maw? Tua hun hong tung dei aw. Lungneu kei un aw. Tua ka cih danin na cidam ding un hanciam un la, nong kikhel zawh nang uh no mahmah in le na hih kha phial zong un thu ngen un. Pasian hong khel dei aw. Kong pia aw nau. Cidam un aw.